Whītiki mai e hoa mā, i tēnei rā kei te titaki tātou ki te tokorua, ko ō rāua ingoa ko Vienna rāua ko Tāniko Nordstrom nē. Nā rāua i tīmata i te pākihi e kīia nei ko Soldiers Road Portraits. Ā, ko te kaupapa o tēnei pākihi ka tango pikitia rāua ko te āhua nō tua whakarere. Nō reira ko tae mai rāua ki Pūkana i tēnei rā ki te whakanikoniko i a mātou ngā kaiwhakataki, ki te tango pikitia. Kei te pakopako te manawa. Ka mutu, kei te hīnawanawa te kiri, hū! Ā, nō reira, i runga i ērā kōrero, kia titiro ake tātou ki te roanga atu o ngā mahi. E hoa mā, i tēnei wā nei, kei te whakarākei a Tāniko i a mātou ngā kaiwhakataki ka mau korowai, ka pania ki te kirituhi, ka tino rawe rawa atu ēnei mahi e hoa mā. Nō reira, i runga i ērā kōrero, Kia titiro ake tātou ki te roanga atu o ngā mahi. Boom! Tiro e hoa mā, kua rite ahau, kua rite mātou ngā kaiwhakataki, nō reira, Oh, kei te, um, me whaka, me tau te wairua, nē? I te mea, ko ngā pikitia me tino, me tino ū ki te kāmera, me ū ngā karu, te mata, ngā mea katoa. Nō reira, ka kite koutou, tēnei pikitia, te tūmanako ka pai. Hū! He mihi nui tēnei ki a kōrua tahi Tāniko rāua ko Vienna nā rāua i haramai ki te whakaahua i a mātou i te whānau o Pukana. Hoi anō, ā, mehemea kei te whiringi koutou ki te titiro ki te roanga atu o ngā kōrero e pā ana ki tēnei pākihi, hono atu ki tā rāua whārangi Pukamata. Engari kia hoki atu tātou ki aua kupu rongonui rawa atu, tahi, rua, toru, wha, Pukana!